gametna. Pakaikan dulu, nanti ada ikannya. Ya, kurang ada yang lain ya. Udah 125 saya, Pak. Man banta anak beru Tarigan, sibawa asbak rokok, asbak rokok. Melala kalimbubu si puang ngisap. Piga-piga kita ya, kuat. Enggak coan kalian itu. Hah? Kabel, kabel. Itu. Iya, kita anak beru Surbakti. Asa kai kita anak beru Surbakti, mari rekam ku jenda. Pasti pernah rasa aku teringat. Ya, bandu kam anak beru Surbakti, kalimbubu kami pe asa bantina membuat pulung je, membas jadi nari ngenang kudul. Ah, ya, kai ngenang itu. Oh, baik, adi enggo rora tindung kalimbubu ras puang. Nungkun kam anak beru Surbakti, kai nde sura-sura? Ai nari isap tu, isap-isap kam anak beru Surbakti. Oh, baik, ya. Enda isapta kita anak beru Surbakti enggo, sekerendu, sekelenda kai kita nde sura-surandu. Oi, perlu bebene ku kusungkun. Ya. Ya, pas nangkih-nangkih pagi-pagi enda. Entah, si bani enda lebih pertoton ate kami bage enda. Bujur sehken kami man bandu Tuhan, i bas kerehen kami, tergejap pe man kami, i bas keleng atendu, baik sangkut kami si nggeluh i bas Surbakti mergana, bage pe i bas Tarigan mergana. Bujur Bapa, enggo keleng atendu naruhken kami ku jambur i tengah-tengah kami kundul enda. Bapa, ih nari pe ate kami erbelas karna ngaturken perdaten kami kalak Karo. Enda pe la lit kai, Bapa, tapi ajarindu anak beru kami. Ajarindu sangkep geluh kami baik si sereh bage pe arah si engko. Gelah banci pe arah persadan kami enda terpuji lalap gelarNdu si badia i bas kami nari. Bujur Tuhan, pemenana seh kudungina pe la lit gegeh kami, selain gegehndu saja bandu seh lebe-lebe kami. Isi Kam pusuh kami, Bapa, gelah malem ate kami. I bas kata kiniteken kami, kata kami. Arah Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Sura-sura kami, emkap ngom kita piga-piga bulan si enggo lewat ngembah geluh selambar. Ngom sicakapken, jadi enda siterusken menda mengenai peradaten permen kami Tarigan mergana nandangi permen kami beru Surbakti. Kai nge enda lebe pedalin kami nandi kah? Oh, weh. Biasana be, ai kam pe lebe pedalinndu. Adi roti kami kalimbubu. Enggo menda ngisa-ngisa ras belo nina. Reh ning kami na bersuak di jenda, kai nge ndia kata kampil? Ia, tertima kam titi. Gelah roti kami ka kerna kalimbubu kami si kubuang. Ya, man bandu gamet, roti du kerna kalimbubu si kubuang. Ia, enda aku masangkensa. Kerna kalimbubu si ngalo lepas terus ku perkempun, enggo ia ngisap-ngisap ras man belo si man belo. So, enggo kubereken. Ah, ni, lanjut dulu, ni. Enda sura-sura ngena kami pedalin peradaten nandangi kalimbubu seh ku anak beru erkiteken permen kami Tarigan mergana, uga nge nindu. Uwe. Awas. Bas kami jenda, kepala desa Cibawang Midase. Bas kam kepala desa Naupinang Midase. Enggo. Oh, baik. Aku mewakilisa. Ya. I bas waktu MPS, enda enggo mesa ras kami tenak. Jadi, i bas enda, enda kubacaken, tinggal-tinggal kita kerina, jajaken lit perubahanna, ngata kari kita kerina. Jadi, enda kata kuba, pertama lebe, Benang emas. 66.000. Batang unjuken 686.000. Si ngalo bere-bere, 486.000. Perninin, buena 286.000. Ciken-ciken, 286.000. Perkempun, 286.000. Si ngalo perbibin, 386.000. Si rembah kulau, 386.000. Bibi senina nandai, 126.000. Perbapa ngudan, 126.000. Perbapa tuan, 126.000. Gamet, 136.000. Anak beru tua, 96.000. Anak beru si ngerana, 96.000. Anak beru menteri, 86.000. Inget-inget kepala desa, 250.000. Jadi, i bas catatan enda, lit nge akapndu perubahan. Arih kam kerina. Benang emas enda enggo enda seh, saja ning kami bas gelar anak beru Tarigan. Ai kita nge enda arih, ai anak beru Surbakti kita nge enda arih. Kau. Gelah ula kam ulih-ulih ate kami, sekalian saja bereken gua akapndu. Oi, mulih-mulih kam kari ku jenda, latih ka kari akapndu ateku kam. Banci. Banci, yang tak. Kone, kone ini dikeri, ya? Bantu ya senari. Iya, enggo pas, anu kam anak beru Tarigan. Bujur, mama ini kena pedalin. Warindu. Mama ini kena pedalin. Oi. Ya, pedalin. Wah, kami pe dengan pedalin sakari, jaga pedalin, kami pe atur rencana kali-kali guru kami. Enda nandai bapa, erja ku anak si Ule, iberekenna batang benang tadi ka, aloken ku belit-belitna, e ku kuta sasaikenna, pasu-pasu ku kami, bas perjabun kami e, bage nandai. Ya, enggo kam kerina, enggo kam Surbakti mergana. Iya, enggo, Pak. Lima biar saya. Jangan terem ya. Ya, enda enggo reh bere-berendu terus rubakti. I ja ngebahken kerna peradatenna man bandu kalimbubu kami Kembaren mergana. E maka alokenndu kerna digan senenda, ulanenndu kerna boi sitikna. Kejuah-juahenna lah kari rindu. Secarandu kari ngerana kam ngajarken ras mereken didiken man bere-berendu. Alokenndu alu meriah ukur, kalimbubu kami. Ia, gua nindu, nggo, kalimbubu kami si berini. E maka ciken-ciken. Cinta kam penganten, mari. Oe. E pe kam kalimbubu kami Surbakti mergana erbelas ndi. Ia, enda reh bere-berendu terus rubakti, janja beguman enda suari sendah kalimbubu kami Tarigan mergana. Jadi jenda bereken kerna utang peradaten man bandu. Jadi i bas si e ulanenndu kerna belit kitikna, toto ras pasu-pasundulah kari, maka ia pake mejuah-juah bas perjabunna. Jadi bas acarandu kari berekenndu kerna pasu-pasu ras ajar, gelah banci ka pe kari bere-berendu mejuah-juah ia bas perdalanken perjabunna, la lit kurang sada kai pe. Alokenndu alu meriah ukur kalimbubu kami. Ia, bereken. Enggo, ya, selenga ban puang-puang si berkemput. Awan bandu kam, kalimbubu kami si ngalo bere-bere, mari kam ku jenda ma. Oh, iya. Enda kalimbubu kami, enda reh kami, anak berundu. Ya. Enda sendah kempundu pejabuken bana, enda kempundu kami kempundu, pasu-pasundu ras totondu, gelah kuah pejabuken pagi, mehuli bagi sura-sura Dibata. Enda alokenndu ras pengalonndu, jadi alokenndu kerna kebun perkempun enda kalimbubu kami. Bas acarandu, erbelas kam kari man kempundu. Ya, adi enggo cinder kam. Enggo. Ya, salami kalimbubuta. Ya, adi enggo kam. Enggo banci kita surut, ma. Kai pe kita anak beru, enggo banci kita surut. Ya, enda sekalenda seh man banta, e man bandu kam nande kami. Engka beru Surbakti. Bage pe reh beru Surbaktiken, pesikap-sikap, inganndu kundul sekalenda reh permenndu ndahi kam. Ya, kuga enda, Bi? Je saja. Ia, nterem ndai kam, beru Surbakti, ya. Man bandu, turang kami beru Surbakti ras musi beru Surbaktiken pe. Bage pe kerina ras anak beru. Jadi enda enggo reh permenndu. Erja Bengkumbana i bas wari sendah, jai ibereken kerna utang adat man bandu si erbah ku lau. Jadi enda ula bingung wari ngenap sitikna. Aloken dulu enda ro meriah ukur. Gelah banci kami kari permenndu ras anakndu, Tarigan mergana enda, badiaken kari jabun ras buah-buah mangan ia, dalanken perjabun bas wari-wari lebe. Jadi, asa carandu kari ia, bereken toto ras pasu-pasu asa ajar. Gelah banci ka pe kari arah tuhuna dalam kegeluhenna bas wari enda. Jadi, aloken dulu enda ro meriah ukur. Ya, bereken. Ya, enggo. Iya. Adi enggo, banci kam surut, ma. Ue, penganten, adi enggo banci mundur di situ. Ya, jujungi dulu beras piher, kira. Kari ini waktu 12 sendah jujungi beras piher ngenca. Ia, kam bas gelar kalimbubu si ngalo lumas kerna Sembiring mergana, enggo kam sikap kerina. Jenda, Pri. Jenda. Enda akap si 12. Enda turang enda, alokenndu emas kuberendu si Apri enda, ras anakndu Surbakti, e me kari jadikenndu meliala. E makana, ula letu kue senina, cuman berendu kari kata, berendu si Apri ras anak kami, Guru Surbakti. Ras bage ka pe man kami kerina anak beru, la kari paksa kam ngerana, berendu man kami pedang ras pasu-pasu. Ya, bujur. Ia, buat dua amplopna, jujungi beras pihar. Kari lit waktu 12. Ya. Bas kam gelar singalo pernini, enggo kam sikap. Ya, jenda ka kita cimpu. Enda silih, berendu, mereken man alokenndu. Tapi 12, mereken pasu-pasu nandangi beberendu. Bage pe kami anak beru kerina, alokenndu. Ya. Jujungi tuhu beras pihar. Kari lit waktuna kam erbelas. Singalo perninin, arah sembuyak senina kami Peria nari. Enggo je? Cakap ndai sembuyak senina kami Peria nari. Cakap ndai, Pungga, tah pe Ucol. Enggo lit je kalimbubuta. Mari. Sembiring mergana, apa bage? Mari. Kalimbubu. Ca. Mama, silih. Bage pe ras turangku, enda enggo erjabu kempu, ntah bere-berendu, enda me pengalonndu, alokenndu. Bujur. Ya, buat dua amplopna, jujungi beras pihar. Kari lit waktuna kam erbelas man kami. Ya, bage ka pe man bandu kam kalimbubu bas gelar singalo ciken. Enggo kam sikap kerina, kam si telu si dalina. Ai kuah kam si pedas ne. Ya, enda tabi dingen mehamat man bandu kalimbubu kami. Barus, Perangin-angin, bage pe Sinduadi. Enggo reh kami keluarga. Oh, lang reh, lang reh. Tah, lit dengan dahinna. Kami. Ja, kerna pengalonndu bagi si mehulina bagenda me kami keluarga, alokenndu alu meriah ukur kalimbubu kami. Maka i ja kari ukurdu belas bandu katondu guna kempundu pe, pemerintah, bage pe kami kerina anak beru, aloken alu meriah ukur. Ai sekali buat aja man kami kerina. Bage pe lo tadi. Ia, ai sendah jamna kam tujungi beras piher, kari ni waktuna kam erbelas ban kami. Kalimbubu kami, Tarigan mergana, Barus mergana, ras Tarigan mergana. Sekalenda erjabu bebereta Tarigan mergana. Maka i bas paksa enda, endesken kami pengalonndu kerna kam si ngalo perkempun. Kam Tarigan mergana, Barus mergana, Tarigan mergana. Maka i bas enda ula ninindu kerna berngi ketikna kerna perkempun enda. Endam tandana kesan arih anak beru menterindu. Tarigan mergana i bas ngendesken perkempun enda man bandu. E maka alokenndu kali meriah ukur, i ja kari bas atandu erbelas, bereken toto ras pasu-pasundu, gelah sangap kal pagi i bas perjabun bebereta si iarapken kita, jumpa bulan, jumpa matawari bas perjabunna. Bage me ning kami bas gelar anak berundu, alokenndu alu meriah ukur. Maka jujungindu beras piher, bebereta, gelah sangap kal i bas perjabunna. Mejile kal toto kalimbubu e man perjabun Mepri. Makana tutus ate erjabu. Ma bage kam? Banci kami surut kalimbubu kami. Ayah, ayah, kalimbubu. Puang kami, Barus mergana. Jadi, enggo banci kami surut, Tuan. Surut. Ya, surut kita. Salami kalimbubu Tepri. Iya, tapi kan ada Pri. Tapi kan ada. Ini permen, kalau kena sorong enda, terus terus lah. Ia, ai, adi enggo dung kam kerna nalami, surut kita. Ai, kerna ku kalimbubu terus ku datas, enggo seh ban kami, man bandu kam, anak beru kami, enggo ka banci terusindu di. Ya, oh, dung bandu peradaten kalimbubu, banci kam kundul ndai kerina, maka kami terusken ka percakapen ngerubui kam enda. Ya, i bas paksa sekalenda, man banta kerina kita si pulung. Apai kam lit utang idondu nandangi penganten? Ngata kam, berekenndu ras buktina si nilengkap ia. Bereken kami jenda waktu 5 detik. Ia, adi kuakap pe lanai lit. Jadi i bas paksa sekalenda, i bas jamburta ras Pasar Sada. Jamta jam 11 lewat 17 menit. I bas kalenda kami wakili pemerintahan kepala desa Jibaho, ikataken kami perjabun Aprilta Tarigan ras Cindy Cinora Surbakti i bas wari sendah sah i bas pemerintahan desa bage pe secara adat. Ya, adi bage senina. Iya. Adi kuakap jamta pe menda si melawen, langsung saja siterusken bage. Bage kuakap. Man banta kerina kita anak beru Surbakti surut kita, gelah siterusken acara. Sada nari. I bas kerna acaranta enda. Mesada-sada kata siban. Erteken waktuta pe kemenda melawen, sada-sada siban senina. Maksudna tendu bagenda, gelah erpengangka kari seh ku kalimbubu ku puang kerina. Bage pe kerna sukut Surbakti bage pe Tarigan. Seh jam 1 kita man senina. Gelah kari lit simanken kerna nakanta. Uga kari maka enggo pas ia, maka enggo mejile. Bas jam 1 i kita man. Ai bage kuakap. Maka tersinget-singet kam nandangi kalimbubundu bage kami man kalimbubu kami. Oh, iya. Kuakapndu. Kuakap pe mejile nge senina. Saja kita kari anak beru Pekepar, terbeluh kita ngaturken kalimbubuta, gelah pas kari jam 1 kita man. Kuakap. Iya, adi bage enggo mejile. Iya, bujur. Iya, adi bage enggo banci kita surut, langsung aturkenndu senina. Nandangi kalimbubundu. Pertama-tama, sikataken bujur man Tuhan Dibata, i ja bas kesempaten enda banci denga kita pulung bas Jambur Taras enda, radu petunggungken perjabun anakta. E makana, i bas wari si sendah erbelas aku man bandu kerina, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, bage pe teman sedalanen kami, rikutken ras anak beru kami kerina. I bas wari sendah, mindo kal kami keluarga besar Surbakti mergana, i bas kata pengalo-ngalo enda, gelahna min kari bahanndu kata ajar nandangi anak kami si erjabu enda. Turang, kerina kam kari, berekenndu kata-kata man anak kami enda, kata ajar, gelah jabuna pe pagi banci ndatken kemalemen ate. Anakku, Nande Karo, Selamat kam jabuken bana, anakku. Teman nandena. Adi rumahta, anakku, banci kam erate-ate. Tapi adi enggo kari kam bas jabu Tarigan mergana, anakku, tadingken ate-atendu i Pasar Waluh, anakku. Man bandu pe, kela kami, kelengindu kal impalndu e, anakku. Aloken uga ia litna, ajarindu ia. Sabar kam. Aku pe labo gedang ngerana, cibarem bujur. Pertama lebe bujur sikataken man Tuhan, sebab arah kita reh ku jambur enda pe berkat nang maka kita banci jumpa. Keleng atena mberekenca man banta sada persada, baik dari sangkep nggeluh si dilaki bage pe sangkep nggeluh si diberu. Si peduaken, si nihamati kami, kam kalimbubu kami si ngalo bebere, perninin ciken ras perkempun, bage pe anak kuta, la ketadingen pe sangkep nggeluhta anak beru terus ku anak beru menteri, terus kade-kade si ndauh ras si ndeher. Bage ka pe arah si empo Tarigan mergana. E pe, kami enggo belasken kami man banta kerina teman kami meriah, ntah pe kam kalimbubu, ntah pe kam anak beru, ntah pe kam sukut ras debanna. Kami arah Surbakti mergana, meriah kal ukur kami i bas kerehenndu. Enggo sempatkenndu waktundu, kalimbubu kami, puang kami, kade-kade kami. Gelah reh kam ndahiken pesta perjabun anak kekelengen kami beru Surbakti. Dibata kap ndai si erbanca i bas pertama ku erbelas senina kami, turang kami. Gelah banci pe arah keleng ate Dibata e, tuhu-tuhu datken kita kari mulih i jambur enda nari pe. Pertama rehndu pe ndai, enggo datndu kejuah-juahen, janah permulihndu ka pe kari, datndu ka kesehaten si paguh, dingen banci pe ersemekah man keluarga kari i bas permulihta. Bagem toto kami lebe kalimbubu puang kami, kade-kade kami, si ndauh ras si ndeher ntah pe anak beru terus ku anak beru menteri, ningen kami perjumpanta enda Tuhan si masu-masusa. Janah kentisik nari pe endesken kami me corong enda man bandu senina kami sepengalon, sepemeren, separibanen. Enda pe bandu kari katandu senina kami. Tersitik-sitik gia kam, gelah lit belas-belasndu. E jadi ciken man anak kami beru Surbakti ras Tarigan mergana. Jadi bagem ningen kami, bandu kari katandu, gelah banci pe arah katandu e jadi ciken dingen tendang i bas kegeluhenna si mbaru, i bas ia penjabuken bana. Bujur ras mejuah-juah, Tuhan si mberkati kata kami enda. Bujur, lit denga kita erbelas. Pertama-tama lebe, bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab maka banci kita pulung bas jambur enda alu kejuah-juahen. Jadi, sentabi kami, kam kalimbubu kami ras puang ni keluarga kami. I jenda kami tegun anak beru sepemeren. Ngatakenca selamat man kam anak kami, i bas menteki jabu si mbaru enda. Jadi, aku me sitik beluh ngerana. Man bandu senina sepemeren kami, selamat kam enggo erjabu anakta. Jadi, kam pe sehat-sehat, panjang umur. Nah, aku seninandu sepemeren kurang beluhna ngerana, tapi, ya, selamat ningku sekali nari enggo erjabu anakta, kam pe sehat-sehat. Aku cuba jem beluh ngerana, bujur. Pertama-tama lebe bujur sikataken kita man Tuhan si erkuasa. I bas wari si sendah banci kita pulung bas jamburta ras enda guna ercakap ndungi kerja anakta. Jadi, i jenda sentabi lebe kataken kami man kam kalimbubu kami ras puang kalimbubu kami. Kataken kami lebe, selamat anak kami. Selamat kam ndungi adat bas kita kalak Karo. Jadi, kami jenda sebagai bapak tengah, bapak tua, bapak udandu, ula pernehenndu si lajai. Sebab enggo ndai piga-piga ndai katakenna, tamaken kari amplopku sitik nak senina nina. Jadi, i jenda kami ngerana ngatakenca selamat ras tengah pe rah kaka, adina kin marenda kin temanndu arih, anakta i Pasar Waluh, e ula bagi ka si gelgel. Ingetlah ia enggo banna jabuna ka sekalak. Jadi kam pe rah kaka, ia duana ersadalah kena duana. Em ngenca kata seninandu arah senina si pemeren, ise nari kita si nambahisa. Pertama-tama lebe bujur kataken man Dibata, i ja bas paksa enda enggo berena kejuah-juahen man banta kerina ngasa jam gundari enda. Ersentabi man kami kam kerina kalimbubu kami, apai pe la ipilihi kami, terus kam ku puang. Jadi, jenda ka tengah bapa bini, aku mewakili nterem kami paribanndu tengah. Selamat kam enggo pejabuken anakta e tengah ras kaka duana. Sehat-sehat kam, erdiherna rejekita ku pudi wari enda. Bage pe kam kerina sukut Surbakti mergana, meriah ukur kami ersada kerina arihndu, senina. Jadi, kam pe anak kami ras bere-bere kami, rebih enggo alokenndu perpadanen bas Dibata nari, nakku. Enda mindo kami orang tuandu, jemakndulah ku pudi wari enda, kai nina rebih kata pendetanta. Sebab nakku i bas ndalani rumah tangga enda, melala ia harus sibentasi. Tapi sada ngenca, asal sijemak kata pendeta terlebih kata Dibata, dem pagi kedamen bas jabundu, nakku. E maka selamat kam, jumpa kam anak dilaki, jumpa kam anak beru. Aku pe bage me ngenca katangku, bujur ras mejuah-juah katangku enda kata tambahen. Pertama-tama, bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja bas lias perkuatena, maka banci kita pulung bas jam wari enda bas nangkih-nangkihna ciger wari enda. I je pe ngerana ateku sitik, pertama-tama, selamat menempuh hidup baru man kedua pengantin, anakku Cindy ras kelaku Aprizal. Tuhu meriah ukur kami, nakku, i ja wari sendah enda enggo ka pedalan adatndu, maka arapen kami sikeleng-kelengen kam duana. Bagin kela Rizal, ma enggo tandaindu gua beru Karo. Jadi rebih enggo melala pedah-pedah pendeta si begikenndu. Jadi terbeluh kam buat ukurna. Lang adi ukurna beru Karo e, seh kal ngeliasna. Ja ia permenek. Tami-tamindu saja bas rawan e, mis kel ia malem pusuhna. Ma bage nakku Cindy? Kam pe nakku Cindy, enggo kam berteman ras kela kami. Jadi kam pe tehndu ka uga sipatna Tarigan mergana enda. La palah kupegedang, rebih enggo jelas kal bas gereja iturikenna. Jadi arapen kami, mulai gundari ke depanna, kam bas jabundu, sukses kam duana, jumpa kam bulan ras matawari, sikeleng-kelengen kam duana. Bage pe anak kami Cindy, inget orang tuata ya, mama, kam sada diberu, temanna tawa, temanna rubat, temanna kerina, sebab kam sada diberu. Jadi tetap kam sikeleng-kelengen ras mama. Ya, anakku ya, man kam katengah kami duana, selamat kam njabuken anak kami Cindy. Katengah kam pe sehat-sehat duana, ulanai lit ukur menek-menek, bahagialah kam karena hari enda sudah hari yang kita nantikan, perjabuan anakta Cindy. Jadi harapan kami sehat ras panjang umur kam duana, malem ate kami natap-natap agindu. Jadi aku pe labo beluh gedang ngerana, cibarem bujur. Melala bujur kami kataken man Tuhan Dibata, berekenna kesehatan bas kita bas wari si sendah enda. Man bandu, kakak ras abang, selamat kam pejabu anakta e, Kak. Sehat-sehat jenda nari kam ku lebe. Kam pe anakku, selamat kam erjabuken bana. Jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Seh kam cawir kari ku metua. Aku pe la beluh gedang ngerana, bagem lit si nambahisa, tambahi, bujur. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si ngelingi Tuhan. Tentuna, tetap kita ngataken bujur bana erkiteken si gejap lias keleng atena denga si nemani kita, maka banci kita jumpa bas jambur Tarasa enda, lit bas sehat-sehat mejuah-juah. Jenda kami bas gelar si pengalon, kami si mada impal Mamak Cindy enda. Jenari siamati kami, kam kalimbubu kami subuk puang, terlebih-lebih kerina kita si pulung, La kurang anak beru ras anak beru menteri kami. Senina kami Surbakti, kerna undangenndu man kami seh ngasa pengalo-ngalondu, enggo meriah malem ate kami pe. E maka i bas kami nari biak seninandu, impalndu, adik kami beru Ginting. Toto kami sangap mejuah-juah kam i bas pejabuken anakta si enda sekalenda. Tambah-tambah rejeki terus, gelah alu bage kam pe banci reh sehatna bas wari-wari si reh, terlebih-lebih ngenen-ngenen perjabun anakta enda pepagin. Bagem ning kami, janah ikut kami pe meriah ukur kami. Jenari sitik tujuken kami man bandu anak kami Sindi. Kami, nakku, kami si mada impal mamakndu e. E maka, harapen kami, erkiteken kam putri tunggal i tengah jabu, ya, harapen kami banci hubungenndu, ya, tetap harmonis ras mamak. Gelah alu bage pagi, yakin kita selaku kalak si erkiniteken, makana, rejeki pagi tengah jabundu banci pe simpar. Banci siar-siarndu ka kami kerina bapandu enda. Bage ia. E maka gendek kami erbelas bas kesempaten enda. Selamat menempuh hidup baru kam duana, selamat berbahagia sampai ke anak cucu. Bujur bas kami nari, i bas gelar sepengalon erkiteken impal kami Mamak Sindi. Pertama-tama lebe bujur sikataken man Tuhan, sebab bereken banta kesehatan banci kita pulung jambur teres pasar sada enda. Jadi ngerana aku man kempu kami, kempu kami begi kin ndai kata nandendu ndai me. Nina, tadingken langkahndu pasar waluh nakku, la baba ku Long Pinang nina. Enda begi kin ndai, makana banci kari kam meherga, jabu Tarigan mergana, makana hargaina kam, makana kami pe ninindu, bapandu, nandendu kerina banci meherga ban Tarigan mergana. Jadi man bandu pe Ucok Galang arah Permain, sehat-sehat kam Permain arah Ucok Galang, enggo erjabu kempu, ula kam magin-magin, sehat-sehat kerina, jumpa rejeki, maka malem ateta. Bujur. I jenda, amin agia enggo nandangi ciger, la lupa denga kita ngataken bujur man Tuhan. Jenda kami ngerana i bas pengalon kerna beru Tarigan i Namo Pinang. Jenda nin kami ban anak kami, selamat kam pejabuken kempu enda, reh sehatna kam, perobahi lagu langkahndu si la ngena ate Dibata ras ate kami pe. Ma enggo. Bage ka pe man permen kami, selamat kam pejabuken kempu kami enda. Sehat-sehat kita kerina. Bage pe ban kempu kami Sindi, mungkin aku bulangndu labo tandaindu. Tapi adina Aprijal e tandaina, e pe kempuku ka nge. Maka nen kami, selamat man bandu duana kam kempu kami i bas manteki perjabunndu si mbaru enda. Jumpa matawari, jumpa bulan, ambah rejekindu, ambah kesehatanndu. Bujur. Ya, salam ras mejuah-juah man banta kerina, terpuji gelar Tuhan, i bas wari enda pe banci kita denga ngelakoken peradaten enda si bagenda rupana. Sihamati, pertama-tama sihamati kam kerina kalimbubu ras rikut puang kalimbubu kami, la tergelari kami kam si sada-sada. Ras pe sikataken kami man bandu, bapa kami, orang tua kami, ningen kami sekali, jenda kami selaku gambetndu ngerana, Bapa, ula kitik ukurndu, uga kerna bapandu bai. Bapandu bai dahndu sikap kal nge kerina pengaturenna. Tetapi gundari enggo seh ku tegun kami, Bapa, Patengah, poda ningen kami sekali, Bicara kurang pe akapndu sikapna pengaturen kami kerna gametndu, enda ula tama-tama ukurndu. Enda dalan kami erlajar karina ku lebaina, ras ajar-ajarindu kami. Pak, ras pe kerna man bandu, turang kami, ras pe silih kami, selamat kam menempuh hidup baru, kelengi jabundu, jumpa kam anak dilaki ras diberu. Tuhan si masu-masu i bas perjabundu, tetaplah erpengendes man Dibata. Em kata tambah das kami nari, bujur Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur. Ya, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, i bas kita pulung Jambur Arda Kusema enda, lako pejabuken turang kami, beru Surbakti. Jadi, i jenda kami tegun gametndu, Bapa Surbakti mergana, kami hanya ngenca mereken toto ras pasu-pasu, nandangi turang kami beru Surbakti, bage pe ras silih kami si enggo pertemuken Dibata. Toto ras pasu-pasu si bereken kami, murah rejekina, sehat-sehat ia jenda nari ku pudi, panjang perjabunna, jumpa bintang ras bulan ia pagi jenda nari kari ku pudi, jumpa anak dilaki diberu. Bage pe kam bapa kami, petengah kami, ras nande tengah kami, rikut ras petua kami, bage pe poda kami, rikut ras bibi kami. Kam pe sehat-sehat, bereken Dibata gegeh man bandu, ras ersada arihndu kam kerina. Jadi enda me sada tanda kemujijaten bereken Dibata si man bandu kam kerina, seh paksa wari si sendah berjalan dengan seasa ateta malem bas perjabun enda. Jadi bage pe senina kami si langa erjabu, maka Dibata kalah pagi mereken jodoh man bana si bagi atena ngena ras si bagi ateta ngena ka. Jadi enda me toto ras pasu-pasu nandangi kami gametndu, Bapa Tua, Bapa Tengah, Bapa Nguda, kam kerina nande kami. Maka i bas wari si sendah, sibar-sibar bage me kami gametndu lebe ngerana. I ja ka kari kita jumpa si bagenda rupana, jumpa si ajar-ajaran ras si apul-apulen kita kerina. Bujur. Enda nakku, kubereken tudungndu. Adi lit pagi si ertenah, adi ertudung kam nina, pakai enda nakku. I ja ndai kam ketua Tarigan mergana bage pe nina turangku, mari reh kam ku jenda. Man bandu impal kami, tua, Bapa Aprizal ras turangku, reh kam ku jenda. Lit ka enda sura-sura si Surbakti mergana nandangi kam. Yah tua, reh kam ras turangku. Malem ateku inget min aku. Iya, enggo. Pesen tenahku man kina turang. Inget min aku turang. la lupaken. Cek. Pesen. Tes, tes, tes. Tenaku. Tes satu. Ya. Man kina turang. Ola lupaken. Iya, enggo kam kalimbubu kami Surbakti mergana. Inget min aku. Pesen aku man kina turang. Iya, pedas-pedas kita kalimbubu. Ai, jamta usur-usurna nge enda lalap. Ai, ula kita melaun-melaun. Ersada la min sempat bagenda ertanda. Enda jabeni kami kam nakku, kela kami. Alo kain panjang murah. Lah panjang umur, murah rezeki. Sai mara ku rumah pundi mejuah-juah kita kerina. Enda ka man bandu senina kami. Jabinken kami kam kain panjang murah, panjang umur, murah rezeki. Sai mara ku rumah pundi mejuah-juah kita kerina. Dibata si mberkati. Man bandu turang. Iya, bas kam sukut Surbakti, lanai lit. Lanai lit, Mami. Enggo. Iya, man bandu kam si pemeren lebe. Ah, bagi si erbelas ndai, si pemeren kam lebe mereken luah mari. Apai kam si pemeren lebe? Ya, ngarak kam si pengalon. Kam si pengalon i bas gelar Surbakti, adi lit ndai babandu luah, enggo dorek endaskenndu, oi. Kuinget kenca marenda, arita sanga ersada, la min sempat bagenda, kertang dagingku. Inget kel aku turang, ola lupaken. Pesen aku man kina turang, ola lupaken. Inget kel aku turang. Mesi kel aku man kina turang, kuinget kenca marenda sanga arita sentudu, la min sempat bagenda kertang dagingku. Inget kel aku turang, ola lupaken. Malem pusuhku, inget kel aku agi. Ya, adi la lit nari kam si mbereken luah. Ya, man bandu kam si erjabaten kami. Bukui gendangndu.